Чувашин ри туризма сывлыға шелепредмелі пилек территории бұлі. Вәзіне республикари туризм адаладывын концепции бекілі жүлін ергелеш. Күнбірге Чуваш республикин экономика адаланывын тада пұрлық ұчыны вәзін министрі Дмитрий Краснов пачалық қанажын хысына ұқша денге налог комитетін ларывын жегалары. Республикара халі Чуваш ен адал чыри кластер ергелеші. Умба келі жүлін шубашкарын авалық пайне хұтлық кердеш. Республикана шедеген турист сен сагрумбилик процентче тюп хулана килинеде балартмалагунда. Хальге вақытра шубашкарды пилик объектра ішсен бұрашы. Хирле тюрембе шубашкар күлемі жиде візен шудинже. Хытлық кіртме пилик шыр вадыр миллион тенге уйырны. Объектны шетнел процентче хадер. Хальге нухрадан 20%-не шеш эже кіртне. Укшан тюп пайне хадер федер илме атыка кланы. Візене объекта худай арзангына балартма булайд. Ишсене кыжал бешлемелле. Сандеровребе Куславка гулузенде причал хюми шекле стадай нажа Тавралыға илемледес үш бұрат. Халеге проект па смету худзіне қадырлеші. Иге объектын проектзіне қадырлеме вадыржиде миллионда пилікшір пин тенге уйырны. Пачалық тілістемне проект раштау уйгенде дұхмалла. Ларура премыш шур жылда шур ер фонтне мүлле жекіртіне де басаду хриш. Кунда сакуна просто түслік сем сахалмар. Самахран контракт па келі жүлі материал узу гурманны. Анжақта шакна пахмазыр район администрации зем укша дюлене. Кугынадамар, хош пір муниципалитет сем пунышламан ішшінде нухрада гужер забаны. Куин бе уладыр хула администрации баларны. Чуваш республикин транспорт па шур ер хужалық министре Владимир Осипов укшана жекірдес іш нажардарақ пылыне балардыры. Енженде Палартыш сене пурнышлаймазан, укшана кайла таврза памала булныне азайлдерджи. Республикаларым валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.